Pomoću ove animacije će biti objašnjen način proizvodnje električne energije u termoelektranama. Gorivo, u ovom slučaju ugalj, se od rudnika do termoelektrane transportuje pomoću kamiona. U ovom delu se vrši usitnjavanje, to jest drobljenje uglja. Tako usitnjeni ugalj se pomoću transportne trake prebacuje u bunker, a iz bunkera odlazi u deo u kom se melje u finu ugljenu prašinu. Ta fina ugljena prašina se pomoću kompresora i ove cevi ubacuje u kotao. U kotlu ugljena prašina sagoreva i hemijska energija goriva se pretvara u toplotnu energiju. Pošto se u kotlu nalaze cevi u kojima je voda, toplotna energija dobijena sagorevanjem ugljene prašine prenosi se na te cevi, samim tim i na vodu. Voda se zagreva i isparava i tako se dobija vodena para velike potencijalne energije. Ta vodena para se preko ovog parovoda uvodi velikom brzinom u radno kolo turbine, udara u lopatice rotora turbina i obrće ih. U turbini se potencijalna energija vodene pare pretvara u mehaničku energiju. Pošto su rotor turbine i rotori generatora na istom vratilu, obrtanje rotora turbina automatski izaziva i obrtanje rotora generatora i u generatoru se mehanička energija pretvara u električnu energiju. Vodena para dalje izlazi iz turbine i ulazi u ovaj deo koji se zove kondenzator. Kroz kondenzator prolazi cev u kojoj je hladna voda. Vodena para dolazi u dodir sa tom hladnom cevi, hladi se i kondenzuje se. Tako se ponovo pretvara u vodu. Voda se pomoću pumpe i ove cevi vraća u kotao i ceo proces se periodično ponavlja. Produkti sagorevanja uglja se kroz ovaj deo odvode do dimnjaka i odatle u atmosferu. Dakle, transformacija energije u termoelektranama se odvija na sljedeći način. Hemijska energija goriva, u ovom slučaju uglja, zatim toplotna energija, potom potencijalna energija vodene pare, zatim mehanička energija i konačno električna energija.